Dolok bahai tongbai kaham da, haino twi phi kwtal jat ekdom fresh bwrak lemani video. Dolok norok thumbnail title nugwi to bujino mankha na. Dolok bini bumung sai rio, norok jodi sai maya wngwi tongkha hwnkhe chikonsa biography. So dolok chwlani bumung hwnkhe Sofik, norok display nugwi mankha na Mosraini. And bwrwini bumung hwnkhe Sonali. So dolok norok comment khe sadi borokni swprak lemani pura 19 minute 35 second ni video. Norok nukna nukha nukya khu. Nukya khu hwnkhe tabukno link rijak tongnai comment section tei description box o Telegram channel tei WhatsApp channel ni. Tei kisa kok hwnkhe dolok norokni oro Telegram kwrwi hwnkhe si WhatsApp channel join khe ri tamo hwnkhe Telegram o je video rimani swprak lemani abono WhatsApp channel o rio. Dolok mo bwrwi Sonali swprak lemani video khaimani yagulo viral wngmani yagulo social media o phai nakar bo sankha nai norok video chikonsa bini. তো বন্ধুরা, আমি আমার একটা বাজে ভিডিও কিছু 13 তারিখ থেকে সোশ্যাল মিডিয়ায় খুবই পরিমাণে ভাইরাল হচ্ছে। তো ভিডিওটা নিয়ে আমি খুবই লজ্জিত। অ্যাকচুয়ালি ভিডিওটা আমি করেছিলাম, করার কারণ ছিল আমি আমার বয়ফ্রেন্ড একটা রুমে ছিলাম, আমরা টাইম স্পেন্ড করছিলাম, তো সেইভাবে মজার মজায় আমরা ভিডিওটা করেছিলাম। So dolok Telegram channel o habwi rwdugwi ekregwi naidi norok link manwi pura thasike. Backup channel ni link rijak dolok backup channel join khe tongdi, ah jaga kwbangma channel ni link rijak tongo, eko norok nugwi mankha display o. O jaga norok habwi nai join khe naidi pura thasike. So dolok tin baga chwngno malai next video. Nai tei enjoy khe man.